Ahile, kei la imacha kahi jou talou va. Mobung a chu kahi jeng ta. Ka tute ka naoten bu dom a ipi le ka le chu ka bol thei thei le jeng ta. He chavang kun na bol ding, iman ding u jong hi ka hepon. Chavang kun iman ding u ha, pa dam in ka ti le, u ve a ti. Voi tha ding, ga ni tha ding u ha ka ti. Dikera ga cho di hi, a ti. Cho na ding na nei u ha ka ti. U ve a ti. Ahile, kei le i kahi jou tapon, naote, u le nao, insa inlhang haosa upa, nungah gollhang, mi khat, sikul chapang hon, nikho kaman u ahin, bu hung ne ta nati, i hung kai u, ka tai. Ei kai gun siak jeng u le hung kate, Mosa jong hi ka ha ni te hi ta hin. Pu ka thau pa ti ma ngen. Na cha hung na nge ka tin. Sikul chapang ei la na hi u hai mo. Hita a nikho na man uva. An kong na sem thei chu. Kei jong ka kipa a ka hua ye ka tin. 50 hin sikul chapang ahung kim lou ji un mi, kim vang kim pouve, sikul chapang 50 hi ti. Ka tai. Sikul chapang 50 lai lai i phau mo ka ti. Ka kipah e ka ti. Abu chu ka de ahi. Ahile, tuni a tobang phat na man ding u hi. Nei hetsah u jong chu ahile. Pangna vele seipi he jong ke lou. Tuni a ka phat man ni jong ka he me se lou ai. Tuni a chu pangna vele seipi. Ka mo ho ka thai ho ka su na. Ka he di ho ka he di na ka su ni ka. Ni ma ka he thei ka pu. Hile tuni a i la uva upa pen ta. Tehsepi, hi chin le kim ama hi, Phaipha khosunga upa pen na i nei u ahitan. Ama chu nei ga dinpi u hin lang, hile, kipa uvin te. Khut beng, chiu mo, tehse, nei lo lo, yu yi. Kipa uve. Nungah gollhang ijat na um, 50, 60 ni hi da, ding na no hi. Nungah gollhang na bonchauvin ga ding ti mun. Ding che ti mun. Nungah gollhang ho. Haosa, khosung vaipo, nungah gollhang lhangval, ijat i nei uva, i kho le i veng u hi, i sem hoi uva, i soi hoi diu ham, ti ka gel ahile, haosa jong vaihom them hen lang, lhangval jong vaihom them hen lang, nungah gollhang tam hen lang, nungah gollhang in, kholai sung cho lim jing jeng le, hichu, ka ngaichat le ka gin, ka lungdei ahi. Thu dang jeh uva sei kate, kei hi 1940 a chu ka nu nei thisan ahin, naosen a, ka hilou lai a ei thisan ahin. Ka nu chu Doungel ho ahin, ka vang ho, ka Haoneng ho ahin. Aivaphai a, Doungel kem ho chu ka pu te. Ahile. Seivung le Boilam, iti la, iti sa o ma ka pa na hi. Iti ka nei ngaina be, ke ju mun. Jubilee ma le kichen nau, ni so nau. Na von ho chu ni pa. Ati ni. Von khat le, tokva khat hi ei chenpi un. Tuni a ka che, kipa mana ka chenpi ni, hing le dam a na um nalai in ati in. Ka kipah behseh jeng e pu te ka ti. Amau chun eichepi u, ka pu le ka papa hi, ka pu ten eichepi u hi, midang dang jong hitobanga kichem, kidei chom chom dan te ahivangin kei, naosen a ka nu nei thisan a, khosuh khoto jong helou lai a, ei thisan a, tuni chan a hinkho ka nei a, ka pu ten, kot khat le tokha khat ei a tenpi jeh uva ka ga phondoh ahi. Hitile, nungah Molsoi Jan khosunga um ang, pachat ding le kipa thu sei ding tamtah ka vau e, akho neite nei ti, kei u kho nei ahipoi. Pathen haosa nom, Pathen kho nei nom ahi, haosate nei ti teng ule, ka neo val jeng u ahi, chun haosate jong kahi jeng tapouve. Imacha bol thei le ka nei pouvin, khosung veng sung dinga ga todoh thei le ka nei pouvin, hijeh chun mi lhasam te chu kahiuvin. Ahile Pathen haosa nom ahi, Phaipha lhang hi itobang in choh ti lang hen lang, itobang in igal le to le kijam jongle, Pathen haosa nom jeh in Pathen haosanna khoa ka koi ahi, kati ahi. Hijeh chun, ka seikhel a um ahi jongle, nei ngaidam un lang, asei kha lou ahi, nei ti diu hi. Thongkhomang pa, i upa u, um ka sei in. Songpi Jang hon, kum 75 ti ham, Jubilee amang un. Songpi Jang a le ka sima ka umna chu Songpi Jang ahin, ka kho banga ka ngaito ahi. Jubilee amang un Songpi Jang in, midang jouse le ka sima um ho. Chuteng le, khosunga ana um, pachatna le chang ho, abonchan asei un, um, khosei vang, akipa poupon. Ajona pen in Sokhum in phat amang in, Sokhum be in, um, khosei jong, Songpi Jang a lekha sima, tia, eihin phondoh ding ham, kitia. Asokhum be in jong eihin phapo lou. Ajing kah kah in sum eihung thum u. Sum thumna dia bou chu nei dei ham. Jan lha di bol ka min khat be in jong na phapo lou jeng u ham. Songpi Jang a chu BA IA ka simna ahin. Hijeh chun Songpi Jang ka ngaina chet chet te nanghon. Jubilee ni a ka min na ga phon diu jong na lom pouve. Nei thasit uve, katin. Chu khu hian ka sei e, ti. Hibanga chu Phaipha khosunga haosa upa, sei ding doh le phon ding doh ho, ka sei khel, ka sei kha lou, ka phon doh a um lou jongle. Nangma nei ngaidam un lang, alhasa nabol diuva pha he chu, Hiengjol hi Ngulthum ho upa hi. Ngulthum se sati in sim nau ahi jeh in, midang dang na kou lou jongle, i upa uvin. Hiche bang i kinu hi, ahung vet a, ahung chot a. Asei nom tah le sung sei in tin, asei nom lou jongle, asei lou ding. Hiche upa i kingainau ahi. Hijeh a chu ka asei ahi. Hiche le, tilkhouna lam hi kasei le nang, ana ngaiset kom um jeng ding ham kati. I lhasam nau. Mim le chang a i lhasam nau a, tu vangin i lolhing nom tauve. Ne ding don ding i kivai tapou, kai le mang kun an kun tapouve. Natoh na hat un i pha um e. Ne le don lama. Chuteng le, sil le sen kiti hi, pon sil tu dinga i sil ho hi, na bol thei em? Na bol thei chu na hin kibol uva, na hin kichen ham? Gollui numei, gollui nupin, ka genthei lot in ka chakol pon in ka poi, ati hi. Acha kolphona phu chu atai lou ahi. Hichun kolphona kivon kiti jong chu ana ha dei behseh lou jeh a, kagenthei lot in kacha kolphon in kaphoi ati ahi. Hibanga chu sik pon, pon khon pat bol kiti lam sanga hi numeite nakiha bol dom uva pon kol na ot dom diu. Khatvei jong kong jou jong hi kong a kiot khalou. Tagui jong umlou. Pon khong khalou hi chu agenthei lot a, acha kolphon a, podun, kolphon a tai lou hi ding dol hi ahi. Hijeh chun numei lam hon pon le pa, Saipihu hon le paipha um ve ta, min ati diu. Thangdang pon hon le paipha um ve ta, min ati diu. Hiche ho pon mong vom, koi koma kimu ding ham tiu le paipha um ve ta, ati diu. Hiche chu numei hon mo a napi ding u hipon. Achona ding sum jongle apon umlou chu. Hijeh a chu paipha um inte, min ati diu. Hichu iloupi nu khat diuva kagel ahi. Hitile, pasal lam, pasal hon ipi ibol thei u ham. Kamlun in, Rakhiemjol hon, beng khat ahin choilut lut toh in. Hoiya nala kati le kacho hi ti. Ijat nape e kati le, 800 ati hi. Hoiya kati le Kamlun ahi. Beng khat 800, Kuki ho, Kuki isah nau chu ibeng poi jeh u hi, jong iti loi um ahin. Beng jong sa thei lou, lo jong sa thei lou, abom jong sa thei lou. Ikho a Lentong, Lentong lhana gom tiva, thei le a kala, Toikipi le a kala, ale, a Toikipi, Ko chunga kei a, alhahna noi lam peh jeng. Toikipi ba, akaibu a, alhamang a thi a. Chu Lentong lhahna gom akiti. Chu alhamang pa chu Lentong. Inkote, agol ho. A insah te na, ji ding dong a chiu le. Bangsa a be in. Arlong khu mata thei hin tiro ve, ati hi, ati. Amo do ho chu, abom jong asa thei e hin ti tauvin, ati hi, ati. Hin nanga, isasa bule, jou tiang a le, bosta. Bosta bou ipu diu ahi. Hichun beng sa je kichu ding, lo sa je kichu ding, abom sa je kichu ding, ko sa je kichu ding. Pasal ho ding a, nang bol jong kichu ding, nang le jong kichu ding, ibat u ahi. Hichu ho ibol thei lou le, ibol thei lou gom hi lou ahile. I kitang tan ten, i kiti tan ten kati hi. Hijeh chun, tuninga, u le nao insan langa kachenpi ho, na in ho kiu seh seh a um jeng le, kalunglhai lou ding ahi. Hijeh chun, nang bol thei hon bol ding, pon bol thei hon bol ding. Thi bol thei jong le, thi jong khet thei ahi. Thi jong chempong jong khet thei, koite jong khet thei tamtah aume, bol thei tamtah aume. Bol thei khat cha jong umlou. Akiva um. Chule, lekha sim ho la. Tuninga koi hai lekha them a, lekha them pen a tia kou ding koi um ham. Khosung khat a lekha them pen ichan gei phau ham. Sikul kai hon ipi nadei uvem. Sikul kai a lekha sim a kisa le nu le pa nei le gou. Sumang a lekha sim a. I doi le tup na nei uva lekha na sim u ham. Hule buli bunga i sim jong le phaja e ti gam hil ding i u ham. Bu som i sim jong le phai ti ding um u ham. BA, MA i sim jong le phai ti ding i um u ham. BA chan be ka pha ding, MA chan be ka pha lou le. Lekha sim hai ponge, ati, ti thei ding a koi i um ham. Kaili, samsat hajai, ati uvin. Ama chanu chu, mi adonga akilhanang un, apa henga, He pa, mi nei dong sa jeng hih in, sap a kapan hi, lekha kasim ding ahi, atin. Akin kadohsah inte, min nadei uva, nadoh u chule, nanop le kanom e tin, nada le kanom e ti tangen, ati. Thu kale vang, koima hung ta hihen, sap a kapan ding ahi, ati. Amanu chu numei ahi, nungah. Mi nadei a dei u, hia chu sap bou cha dei ahi. Haflong a khin ACS a pa jin, mei chen la pangin, kamu sap e, amel chu, koi kahet talou a, achu mi he, miho seina kahet a, kasei ahi. Amanu chu, thu amu pension jong hitan tin, sap a kapan ding ahi ati. Lekha sim hon sap a pan ding jong, ijel lou ding ham. Hule, mi loinung, mi phalel te hi jeng diu ham. Ngaito temo, sikul kai hon, tuni a ijat napha uva, jan hi a ijat ipha u ham. Jing le ijat cha ipha diu ham. Aje, lekha sim ho, sikul kai ho, mo a, len da bola, lekha sim kahi ti lou dei. Sim tah tah ding lekha isim le. Ipau, ipu, Thongkhomang pa chun, ka lesson helouvin, sikul kajon ngai poi. Nilhah a kahet lou le jingkah het teitei ding kati, thaomei kakivah in. Jingkah khovah konta 6 chan chu lekha kasim ahi, konta 3 in kathum in. Ahile sikul kapha teng lou ahile, kaloi ho sikul chapang ho, babu hon, hiche teng in tile, sim ding he kangai lou, sim thei kangai lou. Ahile, changsan dang hung sim teng tile, kading dong, jong peda, ka lesson kasim pa, kajeng teng ahile, babu hon eipa chauvin. He, ama chu hile kathem ding ahi, ati. Eipa cha teng le kathanop cheh cheh le, ka lesson helouvin cheng kajon ngai poi. Lekha nasim uva ahile sim le sim lou le kopun kahepoi nati le. Ihet thei dinga min sorkar in eisempi, ibola kihemo diam. Ihet ngai lou jeh uva het lou hi ati hi. Sikul chapang lam ho, ngai dinga kati hi. Ijep tia le na ngaiset ko bou um jeng am. Ahile, sikul lam chuti tale, houbung a, houbung tabei hi, houbung lhing lou hiu chu. Order um lou, houbung upa um lou. Hile houbung hi iti ma ta mo. Houbung kivaihom hi iti ma ham. Thei le kapang thei tapon, mi sei le kahe tapon kati. Houbung ngaisana, Pathen ngaisana, Pathen lenggam a natoh ding ngaisana neilou. Houbung lhing lou ihi ve. Order ni hol a hile, khodang a hol hol in, vachat umlou ha. Kichen ding, kibui ding, kipah ding, thanop ding. Houbung pa ti ding umlou. Houbung lhing lel isa lou ha. Houbung miten, khosung miten, houbung lhing ten hi ding, order ni le thum jong le kilom le la, houbung le ni le thum la a, akilom le lai poi. Houbung i thum teng jong le ni thum ding ding, thum thum jong le hin, se ding lou ahi. Hijeh chun, Houbung le Mangkho sa ding ahi ta.